Et donc, avec Philippe, on est parti dans les Europes pour aller devenir des vedettes, ce que nous sommes devenus. C'est vrai? Et ce qui a fait que Philippe est rentré au Québec après une année et demie qu'on était sur les routes de France et de Navarre et de Suisse, c'est qu'il était tombé amoureux de Corinne. C'est encore douloureux si j'en parle, ça fait 15 ans. Dimanche, qu'il a rupturé avec Corinne, ou plutôt c'est elle qui a fait ça comme une grande. Pourtant, Philippe, il avait beaucoup investi. On était dans un petit village qui s'appelait Pont-sur-Yonne. Non, elle était à Pont-sur-Yonne, on était à Valérie avec une quinzaine de kilomètres. Puis Philippe s'est acheté un beau bicycle pour aller voir Corinne. Puis Philippe, vous voyez comme c'est un gars en forme. Un tout profil, moi. Bon, à l'époque, il était un peu plus fit. Il s'est acheté un bicycle, puis il allait voir Corinne. Puis ça m'a inspiré une chanson qui s'appelle Fifi à vélo. L'histoire de Fifi qui va voir Coco. Je t'ai jamais rien épargné, je ne vais pas commencer là. Puis une fois, un bon punch, c'est qu'on était dans un bar là-bas en France en train de chanter, puis l'amant, le nouvel amant de Corinne, est venu lui-même demander qu'on chante cette chanson. Puis là, il y avait une scène pathétique, il y avait Corinne, son amant, puis Philippe sur scène, bonne grosse patte comme d'habitude, pas méchant pour une scène. Puis on a joué à la toune. Ah, c'était belle fun. J'ai perdu mon pic et tout ça. C'est une espèce de chanson à répondre compliquée, donc si vous voulez reprendre des bouts de phrases avec nous autres, ça vous fera digérer ceux qui ont mangé en vitesse pour venir. Ça vous réveillera ceux qui ont attendu longtemps avec que le show commence. On se connaît tellement. Ah, c'était parti. Tu veux te faire chanter? Je vais commencer, tu me rejoins donc. Va voir Coco sur son petit vélo, 15 bornes aller-retour, juste pour lui dire bonjour, juste pour lui dire bonjour. Il baille sur les pédales, sur les petites routes rurales, son petit cul sur sa selle, pense à celui d'Igdigdel, son petit cul sur sa selle, pense à celui de sa belle, pense à celui de sa belle. On va ralentir un peu, tu te feras pas. Va voir Coco sur son petit vélo, déjà il est en sueur et il a mal au cœur, et il a mal au cœur, il respire par la bouche, avale tout plein de mouches, il aura pas volé son chausson tigué-tigué, il aura pas volé son chausson doux baiser, son chausson doux baiser. Va voir Coco sur son petit vélo, il a soif, il a faim, il souffre comme un vieux train, il souffre comme un vieux train, il fonce dans les descentes, sur la route qui serpente, il déballe la colline pour grimper tigue-tigue-tigue-tigue. Il déballe la colline pour grimper sa Corinne, pour grimper sa Corinne. Va voir Coco sur son petit vélo, la sueur dans les yeux, un virage trop vicieux, un virage trop vicieux, ses freins ne répondent plus, il déboule le talus, en prenant de la vitesse, fi, serre, tigue, tigue, desse, en prenant de la vitesse, fi, serre bien les fesses, fi, serre bien les fesses. Va se faire bobo sur son petit vélo, qui fonce de travers, et pute sur une grosse pierre, et pute sur une grosse pierre. Il virevolte un instant, atterrit dans l'étang, les couilles sur le guidon, à vous dire tigue tigue don, les couilles sur le guidon, à vous dire si c'est bon, à vous dire si c'est bon. Fifi va voir Coco, en portant son vélo, ses deux roues sont foutues, son guidon est tordu, son guidon est tordu. Fifi est plein de boue, il pue comme un vieux trou,
Il marche comme un pingouin en se massant digue-digue-dain. Il marche comme un pingouin en se massant l'avant-train. En se massant l'avant-train. Fifi est chez Coco. Il y trouve un petit mot. Il y trouve un petit mot. Tout va ça. Qui dit je suis sorti. Bisous mon gros chéri. Bisous mon gros chéri. À l'époque j'avais écrit mon beau chéri. Fifi soupire un peu, s'essuie le coin des yeux et rebrousse chemin. Il revient, tic-tic-tic-tic-tic-tic. Il rebrousse chemin, il reviendra demain. C'est comme ça tous les jours, ce que c'est, tic-tic-tic-tour. C'est comme ça tous les jours, ce que c'est beau. On peut faire des flats. C'est une chanson qui s'appelle Le Flat. Enfin, j'ai pas besoin d'expliquer c'est quoi un style flat. Et ça se passe donc entre Québec et le Saguenay-Lac-Saint-Jean, dans le parc des Laurentides. Y a-t-il encore juste rien, puis l'étape, puis rien? C'est l'autoroute. C'est plus la petite route qui. Comment est mon bébé qui pleut? Ok. Donc ça se passe là, mais dans le temps qu'il y avait juste la route qui croise, le flat. 3, 4. Si j'avais pas eu de flat, je serais peut-être de bonne humeur. Je trouverais la vie moins plate, puis j'arriverais à l'heure. Si j'avais pas eu de flat, je serais déjà rendu chez vous. Tu vas voir un clou, ça se fait, puis moi je roulais comme un fou. Pourquoi j'ai fait un flat? J'ai même pas de roue de secours. Pogné au beau milieu du barbe, ben tombé sur un ours. Excuse-moi mon amour, j'pogné sa route au milieu de la nuit. Toi qui t'inquiètes toujours, tu dois te retourner dans ton lit. Si j'avais pas eu de flat, j'serais pas en pleine cambrousse, où y'a jamais un chat qui passe, j'peux même pas faire du pouce. Si j'avais pas eu de flat, j'serais pas là à attendre qu'il passe un autre petit casse, qui voudra même déprendre. Pourquoi j'ai fait un flat? J'te dis pas le fret en plein hiver, j'peux pas bouger, j'ai l'air vince mat, puis j'ai même pas de cellulaire. Excuse-moi mon amour, j'pogne ça autour. La nuit, toi qui t'inquiète toujours, tu dois te retourner dans ton lit. Il y a un fait de pitch, tout ça là. Je pense que là, tu vas être servi.